Indian tamangba yimsü sayur Swami Vivekanandai ashi, tematiba asoshi reprangang, tematibaji ajangzüktsü ranglokang, aser nai tematibaji atongtsü. See for the highest, aim at the highest, and you will reach the highest. Shikariri injangji odangbo kaloktsür masü, saka pa prang bongjagi shidakji kashitsüsa kanga junga ranglokerang kaloktsür. Temulungjang nung jangra bilemba kisüngji masü, saka asen mapa aser temulungtetba chakla jagi asen nükjidong atongtsüsaji sayutettsüla. Ashikülak aser ochimashi ajanga ka mesüra, kechisarena ajak nung aseni koba tashi meranga inyak, iba yariji dang tatem nung aseni süngjangji aongtsü. Temaba dak rangloker iba matong tashi atsüngzüka mungui meranga inyaktsü tanep asenoki azüngashidi.